Timor-Leste ho Indonézia halo konkordánsia haforsa konektividade husi terrestre hodi loke transporte bis Trans ho rute Kupang, Dili no marítima sei loke rute ró Kupang Dili iha tempu badak nia laran. Ne'e hanoin di'ak, maibé governu mós presiza hadi'a infraestrutura no mós terminál sira iha Dili laran. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Luta Hamutuk, José Alves da Costa, BSTL, iha nia knaar fatin Farol, Kuarta ne'e. Ita-nia vizita ba Indonézia, semana ida kotuk ba, iha ona konkordánsia entre Timor-Leste ho Indonézia, atu oinsá bele estabelese movimentu ida ne'ebé mak efetivu, ne'ebé mak polítika ida dehan atu liuliu terrestre ninian, sei iha transporte Damri, husi Kupang, Atambua mai Dili, depois husi Dili ba fali Kupang, Atambua. Primeiru ida-ne'e sai hanesan oportunidade di'ak ida, tanba durante ne'e mós iha ita hasoru difikuldades balun, liuliu iha viajen ninian. Só ke hanesan nasaun ita mós tenke prepara em termos ita-nia infraestruturas. Nia dehan oras ne'e iha ona akordu atu iha bis no ró ahi halo movimentu husi Dili ba Kupang no Kupang mai Dili. Ne'e hanoin di'ak, maibé presiza mak hadi'a terminál no iha mós regra. Durante ne'e Timor-Leste seidauk preparadu, tanba ne'e presiza prepara uluk infraestrutura, oinsá atu mellora liután ba iha operasaun transporte, nune'e mós benefísiu ekonómiku ba Timor-Leste. Emerenciana Pinto, STL News.